dünyanın varoluşuyla ilgili bir sürü teori var. Peki spiritüel öğretilerde nasıl anlatılıyor? Nasıl var olmuş dünya? Evet. Aslında spiritüel öğretiler dahil olmak üzere kutsal metinler ve dini metinler olarak ifade edebileceğimiz metinlerde dünyanın farklı şekilde oluştuğu anlatılıyor. Hep bir ilahi gücün, ilahi bir müdahalenin sonucu aslında dünyanın var olduğu söylenebilir. Peki dünyanın fiziksel açıdan veya işte kimyasal açıdan var olma durumu nasıl gerçekleşiyor diye sorabiliriz. O zaman denir ki Tanrı ol dedi, oldu programı çerçevesinde. O her şeyi oldurma gücüne sahiptir. Dünya 6 günde dünyayı, Allah 6 günde dünyayı yaratmıştır der. Ve 7. gün dinlenir diye inanışlar da var. Ama bir inanış şekli var ki inanış değil de spiritüel öğretilerde dünyanın oluşma şeklini anlatan bir teori var. Bu teori hem metafiziki tarafı baskın olarak nitelendirebiliriz hem de bilimsel açıdan da durumu değerlendirebiliriz. Neden? Çünkü diyor ki evrim bazlı bir teori bu, öğretinin bakış açısı bu. Diyor ki dünyada yaşam denilen olgunun çıkabilmesi için yine evrim denilen o süreçten geçilmesi lazım. Ve evrim sadece insani evriminden bahsetmiyor. İnsan olana kadar, bir insan türünün ortaya çıkmasına kadar belli bir süreçten geçilmesine inanır. Denir ki elementsel evrimden geçilmesi lazım. İşte der ki bitkisel evrimden, hayvansal evrimden geçtikten sonra hayvan insan veya humanoid tarzı bir insanın ortaya çıkması söz konusu. Ondan sonra hakiki insan daha yok. Yani şu anki bizim göründüğümüz anlamda bir insan türünden bahsetmez. Bunun ortaya çıkması için de yine evrimsel bir sürece ihtiyaç vardır. Bunun yanı sıra şunu belirtmek istiyorum. Elementi, bitkiyi, hayvanı ve beşer insanı yani hayvan insanı ve insanın has insanını bu öğreti şu şekilde anlatıyor. Bunların hepsi formdur ve bu formlarda devinen de bilinçtir. Bilinç bu formları yönetir ve bilinçtir aslında deneyim yapan, evrim yapan, görev yapan. Peki nasıl oluyor da çekirdek dünya veya çekirdek dünyanın içindeki boyut oluşturuluyor? Burada temel kavram mutlak bir varlığın oluşundan bahsedilir. Ve mutlak varlığın kendisi kendinden kendine bir hareketi gerçekleştiriyor. Buradaki mutlak varlık derken vücudun kendiliğinden bahsetmiyorum. Var olan tekil bir potansiyelden bahsediyorum. Bu tekil potansiyelin kendinde bilmeklikle alakalı ifade edebileceğimiz bir durumu yaşamaya geçerek kendini bir makine gibi benzetebiliriz. Otomatik bir olma haline, var etme haline, gerçekleştirme haline dönüştürüyor. Ve bu gerçekleştirme halini sağlarken de belli aşamalardan geçirtiyor kendinden olan tüm parçaları. Ve bunlar aslında bizim için çoğulluk ifadesi olarak karşılık buluyor. Çünkü o kendisini hangi şekilde görmek isterse o şekilleri aslında var etme yolunu gidiyor. Sonra o var ettiklerinin üzerinden deneyimini, evrimini ve görevini yapıyor. İşte dünya bu konuda merkezi bir özelliğe sahip. Yani dünya evrenin veya kainatın varoluşun merkezidir inancı. Buradaki yine bir kez daha karşımıza çıkıyor. Çünkü varoluş kendini yaratma halini bu merkezi çekirdek oluştan hareketle gerçekleştirebilir. Yani dünyanın varlığıyla. Peki dünya nasıl var olmuştur diye ifade ettiğimizde yine bilimsel açıdan bir değerlendirme yapılıyor. Mutlak varlık kendinden kendine ilk temel hareket denilen o hareketi vurguladığında yine bilim insanları tarafından Big Bang diye ifade edilen o büyük patlamanın olmasıyla varoluştaki boyutların oluştuğu kabul edilir. Yani başta çekirdek dünya ve çekirdek dünyanın içinde bulunduğu Samanyolu galaksisi, evren ve tabii çoğul evrenler, diğer evrenler dahil olmak üzere bu büyük patlama denilen hadisenin parça parça kademeli olarak tekrar eden bir durum halinde olmasından dolayı gerçekleştirilmiştir deniliyor. Ve dünya burada evet yapısal anlamda baktığımızda ilk başta porsal manzume olarak bu öğreti için, bu inanış için şu açıklamaya yapılabilir por için.
maddenin ince latif hali, yani atom, kuant derken elektron, proton ve nötron ifadesi, bunlar daha kaba, daha böyle dokunulabilir iken porsal malzeme olarak ifade eden şey daha böyle enerjetik, süptil haldedir diyebiliriz. Ve bunun da kendine has karakterleri vardır. Katman katman boyutunun özelliklerine göre değişkenlik gösterir. Dünyanın da bir zamanlar porsal bir malzeme iken bu porsal malzemelerin aynı atomun devingenliğine benzer bir şekilde devinim faktörü olduğunu ve bu devinim faktörünün giderek düştüğünü, bu düşünmeyle birlikte aynı devinim faktörüne sahip olan porların bir araya gelmesiyle kaba maddenin ortaya çıkması, yani atomun ortaya çıkmasından bahsediyorum ve şu anki bildiğimiz dünya o gaz ve toz bulutundan direkt katılaşan, giderek üzerinde yaşanabilir hale gelmiş olan bir yapıya bürünüyor. Ama nereden başlamış evrime? Elementer evrimden, yani atomun olduğu ve atomun bileşiklerinin oluşturduğu süreçten bahsediyor bu öğretide. Bu sürecin sonucunda işte yine suyun oluşumu veya toprağın oluşumu ve akabininde üzerinde yaşayacak canlıların veya ek DNA'nın veya ek RNA'nın ortaya çıkışı süreci yine spiritüel öğretide, bu bahsettiğim spiritüel öğretide kabul edile gelinir. Ve nihayetinde tüm bu aşamalarda ayrı ayrı bilinçler devinim yapar, ayrı ayrı bilinçler evrimleşir. Bu evrimleşmenin neticesinde evrim basamaklarını hızlıca geçebilen her bir bilinç, insani form üzerinde deneyim yapma hakkına, evrim yapma hakkına sahip olur. Ve bu sefer daha üst evrimsel bir aşamaya geçmiş olur insani kisveyle. Ve insani kisvesi, yani insani formu bir bilincin gelişmesi için yeterli değildir. Hedef insanüstü veya insanını aşkın bir hale büründürmek. Yani hedef sadece insan değil veya insanın yeni insan türü değil, hatta tanrısal insana doğru, öz insana doğru, hakiki insana doğru evrilmesini amaç eder. Peki dünyada bu şekilde oluşturulduysa başka nasıl bir unsur buna etki etmiştir? Hani dedi ki metafizik tarafı da var. Dünyanın bu hale gelmesi aşamasıyla alakalı sürekli kontrol altında tutulduğu söylenir. Bu kontrol altında tutan teknolojik uzman adıyla bilinen bilinçler tarafından sürekli denetlenir. Ne halde olursa olsun, porsal malzemeyken de, kuantsal haldeyken de, elementsel haldeyken de, bitkisel haldeyken de zaman zaman bunlar kontrol edilir. Hatta bu teknolojik uzmanlara evrim kontrolörleri olarak da ifade edilir ve isim verilir. Bu evrim kontrolörleri kendi araçlarını artık hani dünya dışı zeki varlıklar gibi ifade edebiliriz bunlara. Bu evrim kontrolörleri gelir, dünyada gerekli kontrolleri yapar, türler arasındaki geçişleri, türler arasındaki gelişime, türler arasındaki erişime bakarak evrime belli oranda bir laborantın gösterdiği hassasiyetle özen göstererek onun gelişimlerine katkıda bulunur. Peki bu evrime müdahale midir diye sorduğumuzda hayır, buna evrim müdahale değil. Demin verdiğim örnekteki gibi bir laborantın laboratuvar ortamında bir evrim türünün veya bir yapının veya bakterinin üremesi için gerekli koşul ayarlamasından başka bir şey değildir. Havanın sıcaklığı veya nemi, ortamın kuruluğu veya işte besiyer ajanların oluşumu için gerekli olan hazırlığı yapan kişidir laborantlar. Aynı zamanda evrim kontrolörleri de dünya üzerinde oluşması istenen tür olan insan türünün ortaya çıkması için gerekli olan kontrolleri yapan, denetimleri yapan, imkanları seferber eden canlılardır, bilinçlerdir demek daha doğru olur diye düşünüyorum. Şimdi yeni bir insan türünün, daha doğrusu ortaya yeni bir evrim türü ve bu türün de insan olduğunu söylemiştik. Onun ortaya çıkması için laboratuvar ortamları denetleyen bilinçler olarak söyledik evrim kontrolörlerini. Ve ortaya çıktıktan sonra peki ne yapacak? Yani hayvan insan ortaya çıktı, ne olacak? Yine bir süre daha onların denetimini bekliyorlar. Çünkü evet, insanın ortaya çıkması bir aşamadır ama insan ortaya çıktıktan sonra gelinen süreç ve geçirilen sürecin sonucunda insandan beklenen bir olgunluk hali var. Yani hayvan insanın olgunlaşma sürecini bekliyorlar, denetliyorlar. Bunun için de zaman zaman tabii ki onlara böyle impulslayıcı, etki edici şekilde
yol gösterici şekilde etkileri oluyor mu? Oluyor tabii ki. Ve işte insana ismi öğretmek, insana nesneleri öğretmekten tutalım da insana araç gereç yapımını öğretmeye kadar ki süreci kapsayan bir şey. İşte bizim mitoslarda veya destanlarda duyduğumuz insanüstü varlıkların kendileri, bu evrim kontrolörleri. Dünyada sıkça bulunmalarından dolayı da insani yapıya sahip oldukları için de, yani insani görünüme sahip oldukları için de insani vasıfa sahip canlılar olarak görülüyor. Peki bu olgunlaşan hayvan insanın olgunlaşmasından sonra ortaya çıkan yapı, evet yine insan ama hala istenilen bir şey değildi. İstenilen bir şey olmamasından dolayı, yeterli görünmediğinden dolayı bu sefer müdahale edildi. Yine laborantın besiyer ajanlarını veya işte havanın nemini veya kuruluğunu, sıcaklığını denetlemesine benzer şekilde veya arttırması, azaltmasına benzer şekilde bir müdahaleden bahsediyorum. Yani özgür iradeye yine karşı gelinmeyen bir durumdan bahsediyorum. Ve varlıkları yine dinler döneminde Aden cenneti diye bilinen bölgeye yerleştiriyorlar. Neleri yerleştiriyorlar burada? Hayvan insan kategorisine giren birden fazla olan kadın ve erkek türleri ne yapıyorlar? Aden denilen bölgede tadilata uğrayacak şekilde yerleştiriyorlar. Burada seçilim neye göre yapılıyor? Neden seçilim yapılıyor? Onu söylemem lazım. Dünyanın her yerinde yine hayvan insan modeli var. Ama evrimsel aşaması diğerine göre daha üst seviyede ve daha öncelikli olanın alınıp üzerinde tadilat yapılıyor. Yani genel evrimsel süreç olarak ifade edersek hayvan insanın geçireceği belli kriterdeki yaşamı, bunu tamamlamayan varlığa tam anlamıyla tadilat yapılması mümkün değil. Belli bir seviyeye geldikten sonra yapılabilir. Örnek veriyorum. Diyelim ki bir hayvan insanın 7 aşamada evrim sürecini tamamlaması gerekirken veya 8 aşamada evrim sürecini tamamlaması gerekirken 5. aşamadaki bir hayvan insanın üzerinde tadilat yapılmıyor. Evrim kontrolleri tarafından tamamen bütün aşamaları doldurması bekleniyor ki yapılan tadilatlar yerini bulsun ve üzerindeki yapılan tadilatlar o deneyim yapan varlığa zarar vermesin diye. Aden denilen yer neden ifade ediliyor cennet diye? Çünkü burası dünyanın dış yaşam koşullarında, ki o zaman dünyanın dış yaşamı sanıldığı kadar yaşanabilir bir ortam değil. En azından o koşulu sağlamıyor türler arasında. Çünkü insan hala zayıf bir tür olarak biliniyor o dönemde. Etrafında çok daha devasa boyutlara sahip hayvanlar, devasa boyutlara sahip böcekler, bitkiler onun yanında ufacık kalıyor. Savunmasız kalan bir insan türünden bahsediyorum. Doğa koşulları da keza böyle. Kendini korumayı tam anlamıyla beceremeyen bir insandan bahsediyorum. Ve bu insanları izole edilmiş bir ortamda tamamen laboratuvar karakterli yine diyebileceğim ve 7 aşamalı, 8 aşamalı laboratuvar karakterli boyutlardan diyelim oluşturulmuş bir mekanı alıyorlar. Ve humanoid denilen bu türe o kadar enteresan boylamda tadilatlar yapılıyor ki bunu DNA'sal bazda diyebiliriz ve atomik bazda diyebiliriz. Hayvan insandan hakiki insana evrilen bir türün ortaya çıkması sağlanıyor. Çoğu insan bu laboratuvar ortamına konulmasını yanlış düşünebilir veya ön yargılı bakabilirler. Bu süreç bir günlük bir süreci kapsamıyor. O yüzden özgür iradeye karşı gelinmiyor. Her bir öz kaynağın kendi sahip olduğu cevhere ve cevheri kullanan bilince, kendine bağlı olana haklarına saygı duyarak aslında bu tadilatlar yapılıyor ve belli bir süreci kapsıyor. Yani birden her şey hop diye olmuyor. Ve varlığın alışması ve adaptasyon süreci de buna dahil. Yani varlığın geçireceği tadilatlar neticesinde bir uyum faktörü, uyumlaşma faktörü var. Bu uyumlaşma faktörünü yaşadıktan sonra bir adaptasyon faktörü var. Adaptasyon faktörünü yaşadıktan sonra bir sonraki aşamaya geçebilir. O yüzden varlık orada belli bir aşamaya kadar yaşıyor. Peki buradaki evrim kontrolörleri aynı zamanda ne olarak karşımıza çıkıyor? Genetik uzman. Yani bildiğimiz anlamda genetik uzman. Neden? DNA'sal bazda
varlıkların evrimine müdahale ediliyor. Hani şu an dünyada bazı bilim insanları DNA epikçiklerindeki kodlamalara bakarak hangi hastalığın hangi satırda hangi yerde yer aldığını bilip o hastalıklara ait bölgeyi kesip yeni bir kaynak yapıp aslında hastalanmayı önleyici şekilde tedavi uygulayabiliyorlar veya işte türleri melezleyebiliyorlar. DNA'yı oynatarak ve işte genetik yapıyı değiştirerek birçok şey yapılabiliyor. O dönemdeki bu bahsettiğimiz teknolojik uzmanlar veya genetik uzmanlar bunların çok daha üst düzeyinde çalışmalar yaparak evrim türleri üzerinde çalışmalar yapmışlar ve insanın hakiki insan olarak evrilmesine katkıda bulunmuşlar. Yani kadın ve erkek formuna sahip olan varlıklar ve buradakilere teknolojik uzmanlar diyoruz. Gelen dünyaya ait bu kadın ve erkeğe de Ademler ve Havvalar olarak biliniyor. Sonra ne oldu peki? Amaç neydi? Dünyanın şu anki genel nüfusundan bağımsız ve daha ileri seviyede evrimsel aşamaya gelmiş yeni bir tür ortaya çıkarmayı hedef ediyorlardı. Bu hedefte Tanrı insana yakın formatta olması bekleniyordu. Yapılan da hani kutsal metinlerde ve dini metinlerde şöyle geçiyor. Diyor ki işte yeryüzü çocuklarıyla, kızlarıyla gökyüzü erkekleri evlendi olarak tasvir ediliyor metinlerde. Aynen buna benzer bir hirbitleme yapılması isteniyordu. O hirbitlemenin doğru şekilde gerçekleşmemesinin nedeni ise yine o dönemde Lucifer diye bilinen ama aynı zamanda teknolojik uzman, genetik uzman olan alanında yetkin bir varlığın bu durumu olumsuz şekilde değiştirmesinden kaynaklanıyor. Yani aslında bir gen transferasyonu gerekiyor türler arasında. Yani hem fiziki gen hem de enerjik gen diyebileceğimiz şekilde bir gen aktarımı gerekirken bunların bağlı bulunduğu, yani teknolojik uzmanların, evrim kontrollerinin bağlı bulunduğu kollardan birisinde sıkıntı çıkması sonucu arzu edilen, hedeflenen verimlilik sağlanamıyor. Ve bu şekilde ilk Adem ve Havvaların cennetten çıkarışı söz konusu oluyor ve dünyanın farklı koordinatlarına yayılıyor. Ve burada diğer türlerle, diğer insanımsı türler ile de çiftleşen bu tadilat görmüş canlılar da şimdiki dünyanın nüfusunu oluşturmuş oluyor diyebiliriz.